Welcome to Kingdom of Arakan TV. Abu Ammarore komandar hoór kella Allaye banai diyé de tará hoór. Ar fura Ruáingare hono Abu Ammare buzái faijjé de no. Allaye buzái diba lagiyé de. Fura Ruáingare zettót mazé Abu Ammarore, Abu Ammaror dil zettót endilla toiyar ói giyói. Allah diya zan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah subhanahu wa taalar benta cúkuriya. Alhamdulillah. Beci, beca beci dhoóñr ham yián, honó cóñço ham no, nizor koumolla báfa sinta gorón, din Islamolla báfa sinta gorón. Keén goillé añára beggún sóiyi ettefakor mazé faijjum. Keén goillé añára sóiyi hamor mazé lami faijjum, yiánor fikir beca beci dhoóñr hotá. Aijja añáráre Arkanor mazé moka de Bormaye hoto dhoilla bodhoilla añáráre futbol kélar fán kene Mog bagi marer, kene militeri marer, kene en goijjum en hoór, kene on goijjum en hoór. Kene hoódde Mog bagiye hoódde añára Ruáingare gosí loiyum en hoór. Añárar láti bóle bogar kil, zar kuale ze sitil. Endilla añárar ekkán Ruáinga bosón eriya. Aijja ze fate bilki marer, héçe Ruáinga ókkol beca beci bari giyé goi bilki mar óiye. Goto haliya ekkán Ismaillar hóbor fúnilam diya. Te za asé, foila cúrur mazé diye hoór, ikká ikká hoiló, akérottú aiyér hoóde. ARSA-lla hoóde keis fail goijjé hoóde Bangladecót. Toi bái ain, Allaye onorá beggúnoré hédayet gorouk. Aijja buzí no farór de duniyair mazé ze bái ainde buzí no farór, ze bái aindóre Allaye buz no de, Allaye buz dibolla onorár hañsé, añára hárottór onorálla dua gorír Allar hañsé. Allaye sóiyi buz onoráre dibolla buliyóre, Allaye sóiyi rastar mazé dibolla, hé din siratul mustakim rastar mazé Allaye onoráre tulibolla buliyóre Allar hañsé hárottór mazé dua gorí bái ain. Aijja ze honó horhare arekzonoré farket goríyóre, ekkeda házot goríyóre, arekzone dóngco goríbolla buliyóre ekkán házot goríyóre zedún bái ain diya, nobi sinnar beca beci hotábattára ókkol fúnilam. Toi beggúnor farket óilde ARSA-r ikká. Beca beci Bangladecór cúkur guzar gorér nobi sinna. Te nobi sinna taré dóribolla buli Bangladecót asé 10 lak tiañ asé enam raikké. Aijja íte toó de asé, bála manúic kuálar, ítattún ekkán endilla beca beci dilor mazé tomanna dahá zar, tar hotábattárattú buzá zar diriya, te yó de asé komandar óibolla buli. Aijja ete kella, ute kella, baár decóttu aiyóre komandar óito, añára kella Arkanor zobinor mazé óiyore, Arkanor zobinor nagi haçiyore, añára kella komandar ói no faittám en hoódde etiya. Te komandar hoóde ibá Allaye banaile ói fare, lekin komandar hoóde ibáttu Allar ham gorá foribó. Kiyá tuñí Islam dormo maniya de yótolla tuñí Islamor ham gorá foribó. Zodi Islam dormo manir buli hoiyóre de asé oinno dormor ham goillé, Allah naraz óde ham goillé, tuáñre komandar banaibó né Allaye no banaibó? Toi Abu Ammarore kella komandar banaiyé Allaye. Abu Ammare foila cúrur mazé Allar hañsé beca beci hainné, bout age, bout bosór. Fottí onora fúnor. Íbaye 92, 91, 90 lóti de asé, íba koumolla bába sintar mazé lami giyé goi, Arkanor bútore no golileyó baár kule. Toi sóiyi báfibolla bóliyore lami giyé de Arkanor bútore goliyore. Ótolla Allaye íbare commander banaiyé de. Te onora zedukkún fura Ruáingga, fura Ruáingga Abu Ammarore commander hoór kella Allaye banai diyé de, tará hoór. Ar fura Ruáinggare honó Abu Ammare buzái faijjé de no. Allaye buzái diba lagiyé de. Fura Ruáinggare zettót mazé Abu Ammarore, Abu Ammaror dil zettót endilla toiyar ói giyói, Allah diya zan ar de mal ottó loiyóre beggún Allar rastar mazé kurbani ói giyói goi, yián Allaye deikké, Allaye zani faijjé, íbar dil toiyar óiye de yián. Hotálla fura Ruáingga, fura Ruáingga Allaye Abu Ammaror ikká zodi azi añárattú dec tákito, azi añára zodi házir nazir beggún decor mazé tái faittám, baár kulor bútoror beggún, aziya íbaye uggúa dhak maille 40, 50, 60 lak, 80 lak asé de beggún ek dhakor mazé házir óito. Onora Allaye zodi kéla deháile añára duniyaittú Allaye añárare loi gilé goi, onora sai faribá. Íbaró zodi Allaye hoiyate zindigi raké dóile, dhakor mazé zedún fua bura maiyafuain beggún házir óibo ek dhakor mazé. Kiyólla? Honó íbar ikká thaini hoiddé no, onorar ikká hásot gorí hoiddé no. Aziya Arkanor bútore táki, tákiyore mara de mora, yián cíkai diyé de íbaye. Íba zettót aññí moriyum, aññí mariyum, en hoiyóre dil toiyar óiye, Allaye fura Arkainnare zeén híyan foida gorí diyé de. Kissú manúic munafek no táibo ki? Táibo. Aziya hodún maincé, hodún maincé hoto dóilla hotá ókkol hoór, lekin ekkán onora e hotá buzí soóya. Cúru óite akér foijjonto zedukkún beruddó fathi asó, ítarare ehór dile duk fán, íbaye hotá no hoó. 24 gónta, 24 gónta Kuran ar de hádis estemal goró onorare. Allaye ziyán hoito hoiye yían hoór, nobiye ziyán hoito hoiye yían hoór. Onorare, onora zedún hoór, ín beggún Rohingyar hélaf, ARSAr hélaf. Tuáñra yó zani faror, zedún beruddó fathi asó, tuáñra yó beggún zani faror. Hóraf hoón né, guruf bani baniyóre, scholar gurufór mazé hodún asó. Buzón né? Scholar eçé oinno oinno gurufór mazé dekí de, hodún guruf asé de, betailla hotá hoilé, córiyotor hélaf goillé, hélaf hotá hoilé, manúic íbare remot gorí de gurufóttu. Añára dekí de. Lekin scholar gurufór mazé endilla galali gorí, endilla Allah théla hotá hoi, endilla bout dhoilla hotá ókkol hoi, endilla gailó diyóre Rohingyare, fura Rohingyare keéngorí galali gorór. Kiyamotor maçor mazé fura Rohingyattu, fura Rohingyare hók tuáñttu fúzir gail diyó de yíanor bodolor hók fúzi diya no foribó né? Hé hotán gour fikir asé né? Añára hoóidde de onora házot goródde yían, eddhíkka goríyore ARSAre dóngco goríbolla hoódde yían, añára sogóiye dekír, añárar akól demak Allaye ziyán akól sale diyé, Allah ziyán elóm diyé, yían modin báfi saidde tuáñra ítaralla házot gorór. Hétolla onoráre hoó foredde. Házot goródde yíanolla. Toi házot gorí kissú gorí nofaribá. Ismailla Bangladecót keis fais goillé. Aníyore hoóde óine, íte de asé. Bout dheikká hotábattára hoó, hámica tar hotá fúni. Faníyo no lore fán, masó no more fán, forano táke fán, tar hotá hélainor mikká gorí hoóde eriya. Toi ar uggúa Ansari asé uá. Ansari uggúa asé de, zindigi tar umor hótom ói zargói de, ARSAre hór hotá no hoibó. Hélaf baade gom hotá no hoibó. Allaye ítara beggúnore hedayet gorouk. Kiyólla no hoó de, Íba óilde ARU-r, ARU-r de asé giyariya, camic, camic. Dhoóñr camic no, cóñço camic. Aziya zibá Rezauddin hotábattára hoór, aziya Rohingyar lidar, Rohingyar lidar buli hoór, añára yó Rohingyar lidar en hoir. Aziya íbaye zodi sóiyi rastar hotágan sóiyi Rohingyalla ehór abas dito, íbar fúlot sóra góror mazé decót uddá nuarito, íbare fúlot sóra dito de Rohingyaye. Aziya fúlot sóra nofoór kiya, honikka zaibálla rasta nofoór kiya? Rohingyar ikká hotá nohoódde, ene Rohingyalla ham gorír en hoó, muke hoité sóba honsir dóular mazé hoódde aññí Rohingyar nomainda en hoór. Lekin ére honó Rohingyar nomainda hotá, Rohingyar hotá ekkán hoóin beggún sura Rohingyar hotá hoóde. Gom Rohingyar hotá nohoó. Dec ekkánor mazé, hár duniyair mazé, Allaye zetukkún duniyair dec banaiyé, ín beggúnor mazé óde óde gomó asé, hórafó asé. Mane gomó táibo, hórafó táibo. Hóraf ekká hom icca né, bec gom, gom icca, gom manúic bec icca asé. Hár decór mazé endilla. Toi hotá óilde aziya te, Rezauddine hotábattára hoóde no, gura fuainde hoibó né hotá, hoóde ekkán maincé fúne de hotá, maincór demagot aiyé de hotá, endilla de ekká zon nohó. Aziya zodi lidar, lidare lidar dul hoó foribó, lidar hoóde íba razattú razar akol, MP-ttú MP-r akol. Buzón né? Seermenottú endilla, ukaçattú endilla, zar zar akol tattú asé, aillarttú aillar akol. Zaillattú zaillar akol, endilla akol ókkol ówa fore. Héndilla noóile ze ze duror ufozukto, hé duror ham gorí nofaré. Kiyólla? Rezauddin hono sit, híinor héttor lidar noó, hé duror rastar mazé ham gorí faribó de, héndur lidar dahá nozar. Kiyólla? Raza hoóde íba, ektivist hoóde íba, decór mazé bura maincólla yó gom ówa foribó, bála maincólla yó gom ówa foribó. Ekku niyome hotábattára hoó foribó, honókiye duk nofá fán, honókiyór duc di nofaré fán. Héndilla hotábattára hoó foribó. Aziya tuñí ar hodún munafekor hotá dóriyoré, sáite be tarár hañsá, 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 hañsá áñçiyoré, hoçé foóñsor goi de. Ítara tuáñre fúlot sóra di farer né, fúlot sóra di farer né, dibo né? Tarár fúlot sóra loiyóre tuñí monzile muksolot foóñsi faribá né? Ekkán tuáñr demake tuñí ham goró, ar ekzonor demak loi ham goillé tuñí hóraf rastar mazé foóñsiba goi. Allar kosóm gorí hoiddé onoré, sóiyi hotá hoiddé. Zar amol loite Allaye zeddúr demak diyé, Allaye zeddúr elóm diyé, Allaye zeddúr buz diyé, ei buz loiyóre tuñí zodi solot óile, óito fare Allaye tuáñre akéri foijjonto foóñsaibo. Tuñí ar ekzonor dúkar mazé foriyóre, ar ekzonor dúkar mazé foriyóre zodi tuñí becóinga maincór hórafor mazé foóñsor goi de óile, yíanor mazé Allah razi óibo né bái? Ó añárar lidar Rezauddin bái, mastor Rezauddin. Hétolla, tuáñr buzé tuñí ham goró, ar ekzonor buzé noloiyó. Hoóde, endilla uggúa añára Rohingyaye bosón hoó ya. Bála mojlisor mazé boiccíla né tuñí? Bála mojlisor mazé bála hotá fúnnila né? Sóñço hale loti tuáñr uçók boçók hondilla accíl, héndilla ekkán kiyal goró. Héndilla ekkán kiyal goró. Fura Rohingyalla cánti óde, fura Rohingyalla kom az kom ek céror hotá hoi no faille, adá céror hotá óile hoó, ek fabar hotá óile hoó, 100 dhakor hotá óile hoó, ebbere ar hodún Rohingyar ebbere 1 gram uddá hotá no hoiyóre fura de asé, bec hom songya asé de, hoggúa manúic asé de, inor saide hotá hoiyóre tuñí keéngorí lidar basi tái faribá duniyar mazé, basi tái no faribá. Allaye tuáñre yíanottú gethai dibou. Kiyólla? Tuáñr dilor mazé zodi, tuáñr dilor mazé zodi hodúnolla hasod gorón, hodúnoré gom gorón, ar hodún maincór hotá dóriyóre, yían zodi hasod gorí, dheikká gorí hotá hoiyó de óile, Allaye tuáñre yíanottú gethai dibou. Buzó né? Lekin bála gan duniyaittú añárar Nurul Amin bái ekkán kilip duñrer, onora fúni saiyó no hozani. Allaye jonnotor Ferdóusor mazé zaga dibou. Entú yá Saudi Arobottu uggúa Nurul Amin bái Ruáingar hotá hoitó de, Bormicot, Tormicot, Ingilícot, endilla hóbor ókkol uthíle koumoré buzái dito de. Hono farti no, kessú no, fabilik, ítara fabilik, añára fabilik. Toi aziya, goto kailla íbar kilip fúnilam de. Ei kilip fúni fúniyóre íballa añárattú sogór faní ki ehóno magir de, Allah, duniyar mazé eto boro uggúa bála manúic accíl de. Allah, tui duniyaittú loi giyói goi. Allah, tui e manúiccúare jonnotor Ferdóusor mazé zaga this, íbar bou fuain beggún loiyóre. Íbar bou za asé, íbaye uggúa Mogor maiyafua iman aníyore e Saudi Arobor mazé Allaye íbare zindigi guzar goijjé. Yían ekkán hoto boro. Allar meherbani goríyore Allaye íbare ehsani goijjé, uggúa oinno dórmor maiyafua uggúa kolma foraiyé, íbaye zindigi goijjé de báiyain. Yían ekkán hottór ham. Toi báiyain, duniyar mazé lidar hoó de ítattú, also hoó de ítar kiyé saá foribó? Kura somoi gorédde, cúk hoódde, kiyé saá foribó? Buk uggúa manúic mati no faredde, ítar kiyé saá foribó? Ó Rezauddin lidar, onoré añí honó bura hotá hoiddé no, bála hotá hoiddé, tuáñre, tuáñttú iín beggúnor ikká saá foribó. Bana sorót, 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 fal mari mari, fal mari mari, théng no bizaiyóre, fúana, fúana fal mari mari, duñri duñriyóre duñredde, híinor ikká hotá hoilé, ar hodún fanir mazé lami zaf furadde, duk goredde, mehénnot goredde, híinolla ehór hotá no hoó tuñí. Tuñí lidar hoódde no né, tuñí fura Ruáingar lidar no ni? Tuáñr age yó beca beci kilip ókkol finní. Ekkán cúndor goríyore fura Ruáingare dóinnobad do na, fura Ruáingalla dhikalar goró na. Zen onor bái yó duniyaittú Allaye hoiyat furai félai, Allah loi giyói, añára hárattú mazé dua gorí, Allah jonnotor Ferdóusor mazé zaga douk, añárar okar dinore. Tuáñlla yó beca beci dua gorí. Allaye tuáñre endilla ekkán zehen foida gorí douk, honó Ruáingalla forok no óiye. Héndilla ekkán zehen foida gorí douk. Tuñí zodi hóraf maincór hotá dóriyoré tuáñre egena bóli, tuáñr hóur bóli, hé? Tuáñr hóure honó tuáñre jonnotot foóñsai no faribó. Tuáñr hóure honó tuáñre jahannamot foóñsai no faribó. Honikka foóñsai no faribó. Lekin faribó de íba Allah. Te ótolla tuáñr hóur bóliyoré tuáñr hóuror ikká hotá hoór. Ar añára edún Ruáinga guragara así de, fabilik ókkol, iínor ikká tuñí no sór. Toi añárattú onolla dua gorá no óibo, onoré añára fulor sora no ditam né? Fulor sora, añára tuáñrar social mediar mazé añárar fuainde, bouainde, fura Ruáingaye fuainde no dito né? Tuñí Ruáingalla ehór hotá no hoór? Hé? Fura Ruáinga tuáñre fulor sora no ditam né? Fura Ruáingar lidar matár tas no óito né? Tuáñr matár loile no beraito né fura Ruáingaye? Toi ehóno cómo asé, tuñí oinno gunor hotá no dóriyoré, sóiyi, bar kule tákiyoré, hé, fura Amerika, London, ikká tikká duñri duñri tákiyoré, añí Ruáingalla ham gorír hoi hoiyoré, yaró 20 ar 40 bosór, 50 bosór besa kina goijjé dé. Hé, fura Arkanor mazé 500 gáñthi no accíl dé, en zobanar mazé ítara ham gorí no fare, kiyólla? Goríbar niyot no accíl dé. Ehóno honó ham goríbo de no. ARSA-re zodi dóngco gorí di faille to tarár ham ói giyói, kiyá? Fura duniyai solibó. Hoódde né, Inujir fúañti no gile, Mogor fúañti no gile, tuáñra har fúañti zaiba de? Ín en hoóde re, accá, añára Inujir fúañti kiyólla no zaitam, Mogor fúañti kiyólla no zaitam, añára dini mikkár fúañti zoiya. Lekin ita añáráre loi zar né? Inuji zodi endilla loi zaile, tuáñráre embassy diyum de, tuáñrar de asé nus, nationality diyum de. Héen hoilé añára ítar ikká zaiyóre faida asé né? Moge zodi añáráre, tuáñráre gulam hísabe raikkúm de, héen hoilé añára Mogor ikká zaiyóre faida gán asé né? E genocide gorí gorí añárar e zindigi bór genocide gorí gorí tákon óile Allaye dile añára añárar hók fura loiyum, ze fura de hítar ikká zaiyum, ar fura no de dile hítar ikká no zaiyum. Zodi añárar dil toiyar óiye de óile, Allah añáralla asé no ni, musolmanolla? Allah añáráre banaiyé no ni, Allah rizukor malik no ni? Allah háyat zindigir fura duniyar beggúnor malik no ni? Hé malikor ikká zai no fari né añára? Malike beggún añárar dil toiyar óile, Allaye malike añárar beggún faisala sóiyi gorí dibo. Lekin hotá nekin goró na, nobi sonuggúa, hé? Aziya asé guli besi besi, corab besi besi, corab háiyore, uáma tutor dhema táke, hé? Háilla kilik kobinila ítara óre foijjonto manúic foóñsai der goi, WYBS or goi, Moglobi, Hongori, íte yó leader dawa gorór, ítattún commander bolla kiyal gorór. Buzó né? Uti baár decóttu aiccé, ítar nagi no haçe. Nagi haçibálla foros óiye niki? Fura Ruáingga de, añárar Muhuddin báiye fottí din hoódde, onora no fúnon né? 30, 35 lak manúic baár kula asé. Añára ari, te añárar fuain sáin Arkainna no niki? Añárar fuain sáin Arkan no zaibo, añárar Arkanor hók no loibo? Naki onorar bisare en hoóde? Hé? Ó Nobi Huson, tor bisare en hoóde né? Arkainnaye, Arkainnar fuainde, añára to Arkanor, añárar dadaró nagi háitte, añárar foddadaró nagi háitte, añárar baforó nagi háitte, añáraró háitte. Te añára baár kule neeli aiccí, añára zalani tái no fari, tarar mara dórar. Toi baár kule fuain sáin idin ere zaiyóre tóile ham gorí no faribó, decór hók magi no faribó. Tuáñrar hotá enne, ar hon fode, hon fode Ruáinggare? Hé? Añçu hábe, uçá tuáñrattu. Añçu hábe, kiyá? Imanor hañsa uñsa nái. Zetarattu iman asé, itarattu añçu no hábe, moijjum de, maijjum de buli hoiyóre, théngore bok gorí maijjé de, bodzuta loi. Hé? Laçi loi, folana loi, hoto dóilla tara mukabela ókkol goródde, doda maddó nai, gasar de bas, bañi loiyóre. Allah sairi dóre no báiyain. Ó fura duniyar Ruáingga, kessú gorí no faribá ARSA r. ARSA r kessú gorí no faribá. Buzó né? Arkanor mazé sóiya. Fura Bormar mazé, Arkanor mazé to óito fare, genocide zetto mokadde Bormaye biri goijjé, ín beggún Allah deikké. Allah hoóde ki, ze zun zuniye ICC court ot uta zaiyóre, añár fuainde en no goré, añár military en no goré, en hoiyó de, íbar fuainde no, íbar golai de, íbar gorí diyé de, íba honno Allah no. Aziya ítara 35, 135 koume zodi e enkelab ín Bormar bútore no óito buli, beggúne báfi sindi ore Ruáinggar sibi dóitto de, ARSA r sibi dóitto de. Ya Allah hoóde ki, tuáñra ikká sibi dóri no fariba, zar bote te beggúne sibi dóro hoitare. Min Aung Hlaing ore zun zunire ere golaiyer, ín Allaye gorí diyé de, ín beggún Allar hukum. Ín honikor hukum no. Kafer uggwá, musolman uggwá, zin uggwá. Ín beggún Allar hukum, yiánore biccác goró na onora. E dórar mazé zodi añárar hók no fai de óile ar hoñtté zindigi bór kiyamot aró 40,000 bosór óile to ar hók foni nai. No dibo hók. Fura duniyai mazé sar hári zargói, dine dine de asé 500, 300, 600, 500, endilla dine dine mori zargói. Dine dine furai zargói. Dekó to onora, héçe mazé yó Ruáingalla ehón hotá no hoódde, Ruáinga ettefak óiye hoilé ehón dec no ne bere, ehón hók no ne. Inuze hoibó de duri aiyó, duri aiyó, añár ikká. Moge hoibó de tok gori aiyó, tok gori aiyó, añár ikká. Í Ruáinga ettefak óiye, ítara hoi fare musolman ói no faribó de yián. Musolmanor ikká Allah asé de yián beggún fura duniyar kafere zane. Hoi fare no tuáñra? Ottór ottór munafekor gal ókkol maro de. Eé? Aziya kowá komandar asó, zedún komandar asó, Kukulinga hoór komandar, Aippa hoór komandar, Nosrullah hoór komandar, Monnuwa hoór komandar, Nobisinna hoór komandar, tuáñra to beggún komandar e. Eé? Tuáñra beggún komandar, hoó de giya, ze tuáñra borator mazé kañddi uddí foijjó laile, ei noloiyum en hoi lati maro yari tuáñra. Borator mazé hoó de, moumor hóriná bóle fisór an doilla doilla unnúiccán, aró hoóan an. Endilla zodi bák no bonilé monto tuáñra ene, añárar Háfez Solime hoón no noá, hát fathi, 800 fathi asé ítarattú. Eé? Kemor mazé házar házar fathi beggún tuáñra boni gilá goi de bana Rohingyare furaibólla. Tuáñra ar Rohingyar ham goró onko. Maror, din for din manúic mari felor, Allah sairi, lekin tuáñra honódin ARSAr hóti gorí no faribá, hóti Allattú gorá foribó. ARSAr iman zetóto barer, zetóto barer, zetóto barer. Allaye sailé one two furai zaiboi. Allattú zodi ARSAre zinda rakí no fare hoilé kiyamot foijjonto rakíbo, zetódin Rohingyar hók no fa. Zodi Allattú furai no fare hoilé one two hotúnot furai felaibo, kiya sairó hottú ducmonore gíra diyóre mazé mari hótom gorí dilé, ín Allaye de de. Toi tuaiba né ítarare? Toi munafekor dhái hobar gila, hobar aila tuai faiyó né? Nize dóra háiyore selenter ai zogói. Ó Rohingya no buzór kiya? Allah onoráre beggúnore hedayot gorouk. Salam alaikum.